ugjar lwilaya n Sṭif d Qsenṭina. Akter ttfaṣil deg tewriqt n Ɛebdelqader Ṭasin. N Lezzayer tagraɣlant si Sṭif Lɛaliya ɣer temdint n tqenṭriwin Qsenṭina. Annect-a yella-d ddaw usterḥeb ameqqran, labeɛda imi mmi-tsen Ayub Ferkus yerbeḥ aḥric wis sebɛa n tuzzya n Lezzayer. الحمد لله، عرفنا كيف نسيروا القوة تاعنا. الحمد لله، وفقنا رب العالمين، قدرنا نتحصلوا على المرتبة الأولى. Tazzla i d-yellan ɣef teɣzi n 129 ikilumitren d nnefṣ, tesɛa snat n tneqḍin di luḍa, akked yiwet n tsawent. Tazzla yella-d deg-s taktik meqqren si tazwara gar wid yettekkin. Wa d-nwali kra n trewliwin, ẓẓedma meqqren tella-d di tuffɣa si temdint n Sṭif, agraw n sebɛa inaddalen zwaren s lferq n 16 n les secondes, maca ayagi idum ara. Ẓẓedma ternamt-d. Azzayri Ferkus Ayub si terbaɛt Pulmus n Tefriqt i yebɣan ad yesselḥu tazzla taneqqiṭ tamenzut di temdint n Bir Lɛerc amaynut. Ferkus Ayub, mmi-s n Qsenṭina, gar imenza. Anaddal n Marikan Gold Floyd ad d-yuɣal d amezwaru ula d netta, u ad yesnerni lweqt nnig n 2 n ddqayeq lukked 16 n les secondes. Di tama n Ɛin Semmara yerna uswir n tazzla deg ugraw amezwaru. Ma yella deg ugraw n deffir nwala-d ẓẓedma inaddalen n Iritirya i yebɣan ad d-leḥqen. Ṣṣeḥ iban-d di tsawent n Ɛin Semmara. Taggara tella tettwaḥres gar anaddal n Ruwanda, Oldohai, lukked Ferkus Ayub. Aneggaru-agi yufa-d afud ameqqran sɣur imezdaɣ n lwilaya-ines Qsenṭina, u ad d-yekcem d amenzu s lweqt n 2 n sswayeɛ, 36 n ddqayeq, lukked 12 n les secondes. U ad yerbeḥ s waya tlata imayuten, azegzaw, azeggaɣ, lukked učinawi. Ma yella d A'iritiri Hagos ad yerbeḥ amayut awraɣ, amayut aḥcayci yuɣal-d i Ḥemza Yasin si terbaɛt n Maṭa.